makosana takulandirani pano pa mpanje tikupempha kuti ambiri holiday yathu ikuyenda bwino pano pato tabwera nkhani imene tifuna tigawane nanu nkhani imene ikukhuza ndi ku chipani cha Malawi Congress Party kwa amene timatsatira bwinobwino m'masamba anchezo munakhala mukuyenda ma flyers amene amaonesa zoti mkulu wina wake amene ni member wa chipani chimene cha MCP amene ndi Alex Major zimamveka kuti afuna kuchititsa msonkhano ku Lilongwe kwa Ngona kumeneko. Komano mbali ina ya akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party amaoneka kuti sakugwirizana naye Alex Major pa zimene akuchitazo akumutenga ngati lebo kapena kuti owukira. Ndeno kusatira zimenezi ku chipani chimenechi amene amachiyankhulira ngati deputy kumeneko amene ndi abambo Ken Sonda ayankhulapo pa nkhani ngati zimenezi. Tateni timve zimene ayankhula Ken Sonda kena kuti tipitirize ndi nkhani. Pa funso omwe ndifusali kuzere mquestionnaire ndi funse kwa akuluakulu athu ku chipani makamaka a publicity secretary athu mai Dr. Jessica Bwira, a national organizing secretary athu bambo Deus Texas Gumba, chifukwa amenewa ndi amene amakhala responsible kukonza misonkhano ya chipani ngati ilipo amadziwa. Ine chokere ni mboma September 16 2025 ndimakhala ku party headquarters kuyambira mawa mpaka na madzulo mmene timatsekera kuti tikupita ku maholiday a Christmas ndi New Year. Pa desk pathu ngati office ya publicity sipadabwere dongosolo lililonse kuti lerolo lachiwiri pa 30 December kukhala msonkhano wa chipani cha Malawi Congress Party kaya mkuti kwa Ngona kaya kwina kulikonse zimenezo ku office ku headquarters ku chipani si zinatifike. Ndengati muli nazo ndizoona tifata vaso enaso anandiyimbira tolankhana nzanu kuti kaya kwa Ngona kaya mkuti Alex Major kaya ndani akuza msonkhano wa chipani cha Malawi Congress Party. Iya umenewu si msonkhano wa chipani cha Malawi Congress Party. Umenewu mwina ndi msonkhano wawo iwo ngati munthu, chifukwa ife ku Malawi Congress Party timakhala ndi dongosolo. Anthu aku area, aku constituency, aku district, aku region komanso aku NEC amakhala involved pokonzekera kapena pokonza msonkhano wa chipani. Umene mukunena anthu aku constituency kumene mukunena kwa Ngona, anthu aku area, anthu aku district ya Lilongwe komanso regional governor a Lilongwe sakudziwa msonkhano amene ndipo sanakonze nawo. Ndizomvetsa chisoni kuti vanthu ena amene akutumidwa ndi chipani cha DVP akufuna kusokoneza, kubweretsa mpungwepungwe komanso kubweretsa kusagwirizana mu chipani cha Malawi Congress Party. Tauza anthu amenewa kuti sakwanisa chifukwa chipanichi ndichokhazikika chachikulu pansi pa utsogoleri wathu a President Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Malawi Congress Party ndi chipani chachikulu kwambiri muno Malawi, chipani chokhazikika, chipani chimene chili ma structures pa ground, si chipani cha banja, si chipani cha fuko, si chipani cha region, si chipani cha munthu, ndi chipani cha Malawi. Ndengati a DVP akumataya nthawi kakugwiritsa ntchito ka Alex Major ka ena amene alipo kuti abweretse chisokonezo ndi pungwepungwe mu chipani cha Malawi Congress Party, zimenezo sakwanirisa. Komanso tipemphe ngati pali ena amene ali ndi madando kapena ali ndi maganizo kuti bwanji titatere tikonze chipanichi pamene mwina tikuyembekezera zisankho zina za 2030, amenewo agwiritse ntchito ndondomeko yeniyeni ya chipani, dongosolo limene chipani chimayendera. Abwere ku office kwa secretary general, abwere ku office kwa administrative secretary, abwere ku office kwa campaign director, abwere ku office kwa organizing secretary, kapena abwere ku office ya publicity. Tikhala pansi natikambirana, namva maganizo awo, pamene maganizo awo othandiza
tichita accommodate tikapereka ku National Executive Committee ndikupita chitsogolo. Ndi mmene timagwirisira ntchito nzeru. Koma zongozambatuka kaya kufuna kutchuka kaya ena kugwirisa ntchito kuti ubwerese mpungo pamwe ndi chisokonezo mchipani cha Congress Party ndiye ndikupanga msonkhano ndikuyika makaka kuti kuli msonkhano wa chipani ndikuyika pamenepo mayina a anthu amene sakudziwa msonkhanowo kumeneko ndikulakwa. Democracy sikupanga zinthu mene ukufunira. Democracy ndikupanga zinthu mosatira malamulo. Ndiye ndikhonza kuyankha pano opanda mantha of fear of any contradiction kuti msonkhano mukuunenawo lero pa 30 December lachiwiri Malawi Congress Party tilibe msonkhano kwa mgona. Amene apangisa msonkhano wapanga yekha. Iyeyo alibe udindo, alibe mphamvu, alibe lamulo lopanga msonkhano. Ndi anthu omwewa ofuna kusokoneza umozi, mgwirizano komanso masomphenya amene chipani cha Malawi Congress Party tili nacho pansi pa utsogoleri wa President athu His Excellency Dr. Lazarus Makaza Chakwera. Ngati ena akufuna udindo upresident mchipani ka secretary general ka udindo uliwonse wa ku National Executive Committee abadekha nthawi ikwana tipita ku convention 2029 afuna president akayima nawo kumeneko, ofuna udindo akayima nawo kumeneko. Koma sibwino kupanga zinthu pa nthawi yake isadakwane ndi cholinga chongofuna kuti upeza attention kwa anthu kapena kuti ubwerese chisokonezo pogwirisidwa ntchito ndi chipani chimene chikulamulira pano cha Democratic Progressive Party. Zimenezo ngati mudakwanirisa kuthesa zipani zina ndi kusokoneza zipani zina ku chipani cha Malawi Congress Party simukwanirisa ayi. Chifukwa chipani cha Malawi Congress Party ndibwerezi nchokhazikika, ndi chachikulu, si cha banja, si cha mtundu, koma ncha Malawi. Zikompe pano kuti ndayankha mochedwa ndimafunsafunsa kwa akuluakulu athu kuti ndimve ngati nawonso akudziwapo kanthu. Kulibe msonkhano lero wa Malawi Congress Party kwa mgona kulilongwe. Ziko Chabwino tamva zimene ayankhula akeni nsonda pamenepo akunena zoona kuti iwo full time amakhala ku headquarters ya chipani cha Malawi Congress Party kumene kuti ku city center kulilongwe kumeneko. Ndiye akuti ku desk kwawo pa desk pawo sipanafike nkhani ina iliyonse yokhuza ndi zoti kuli msonkhano umene ukuchitika umene chipani chimene cha MCP apanga organize. Zimene nozi kuthandiza zoti msonkhano umene akupanga organize Alex Major umene woyo sali mbali ya msonkhano umenewo. Ndeno monga tafotokozera nkhani yokhuza ndi Alex Major pa Alex Major mbuyomo anakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani chimene cha MCP kuchoka ku Kasungu West. Kuphatikiza panepo pa chisankho chimene chachita pa 16 September 2025 iwonso anazayimira ngati phungu wa kumeneko komano sizinachite bwino analuza. Komano amene Alex Major zimaoneka kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party amatenga ngati lebo. Chifukwa mukakumbukiranso mbuyomo pamene chipani chimene cha MCP chimapita ku convention Alex Major anachosedwanso pa ndandanda wa anthu okapikisana nawo kumeneko kuchoka pamenepo pamene chipani chimene chinaluza pa chisankho. Iwo atu anazalemba kalata kunena zoona kuti anatumidwa ndi ma chairman kuchoka ku regional committee kunena zoona kuti NEC kunena zoona kuti National Executive Committee ya chipani chimene cha MCP kuphatikizapo mtsogoleri wake Dr. Lazarus Chakwera akunena zoti atule pasi maudindo nthawi yawo yatha. Potenga nimene ankapangira koti ku constitution ya chipani chimene cha Malawi Congress Party ankanena zoona kuti Chakwera matems awo anatha awiri. Ndiye anangopasidwa exception potengera kuti nthawi imeneja anali mtsogoleri wa dziko. Ndati constitution yawo imanena zoona kuti ngati mtsogoleri wa dziko akuchokera ku chipani chawo cha MCP ndiye kuti ameneyo amapasidwanso fresh mandate yosogolera chipani pokhapokha atapambana pa chisankho chimenecho. Ndipo potenga kuti Chakwera analuza nchifukwa yake ankanena zoona kuti kumene kuchitike convention ndi cholinga choti asankhe munthu wosogolera chipani chimenechi komanso komiti ya NEC ikuyenera kusinthidwa. Nkhani zake ena tinatsatira ena sitinatsatire komano ndi moja kumazapeza zonoti Alex Major amati amayitanidwa ku disciplinary
ndi zina zotero ndi amene amatengedwa ngati lebo kumeneko. Ndeno nkhani yomwe yavuta padakale panopa metamvera ake Nsonda ndionena kuti kumazungulira chiflaya chimene chimafotokoza zona kuti Alex Major akoza msonkhano umene akuti ukachitika kwa Mgona ku Lilongwe. Tsiku lake ndikuti ndi pa 31 December 2025 mutha kuonanso chiflaya chimene chikuyenda pa screen panopo. Ndeno Alex Major atafunsidwa pa nkhani imene ya chiflaya amene azoti ndi zoonadi iwo akonza msonkhano umene ukachitike kumeneko ku Lilongwe kwa Mgona, ndipo akunena zona kuti msonkhano umenewo uzayamba kuti ndi Machi ake zachokera ku headquarters ya chipani chimene cha MCP ku Lilongwe kumene ku City Center. Ndipo title ya msonkhano umenewo akunena zona kuti ali ndi mawu lale ndakuti cholinga chawo ndichofuna kuonesa mphamvu kunena kuti Alex Major sali okha, akuti zimene akupangazo ndikuti pali anthu ena ake akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party ameneto ali ndi maudindo osiyanasiyana akhala ali nawo pa msonkhano umenewo, kuphatikiza pamenepo ndikuti ma region committee akhala ali kumeneko kuchoka m'maboma onse a dziko la Malawi. Komanso akuti pa msonkhano umenewo pakakhala akuluakulu ena ake oti ndodziwika bwino ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, komano akuluakulu sanachulidwe. Ndiye tikatsatiranso bwinobwino kumayenda ndithu mayina a anthu akuluakulu ku chipani chimene cha MCP oti akakhala nawo pa mkumano umenewo pa msonkhano umenewo kwa Mgona. Ndiye sitiuza zoti ziyenda mmene azimayendera m'masamba mchezomo kapena ayi. Komano iwo Alex Major anasimikiza za nkhani imeneyi atafunsidwato kumbali yokhuzana ndi kumangidwa kwa akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party. Iwo akunena zona kuti zimenezo sizingasunthe china chilichonse ku chipani chimene cha MCP ndi cholimba chipitirira kukhala cholimba. Ndipo pa nkhani yokhuzana ndi msonkhano umenewo amene zona kuti iwo akuvomereza zonena kuti achakwera ndi mtsogoleri padakale panopa ku chipani chimene cha Malawi Congress Party pachatikasatira kuti mbuyomu kutabweranso nkhani yokhuzana ndi kusamvana kumene nkhani ya usogoleri yomwe tikunena zoti Alex Major anazalemba kalata chani kunali kuma disciplinary ndi zina zotero. Ndiye paja kumeneko atazakambirana anazanena zona kuti achakwera ndi amene apitirize kusogolera chipani chimenechi mpaka na kuzachitike convention. Ndiwo atakugwirizana ndi maganizo amene kuti achakwera ndi mtsogoleri mpaka na kuzachitike convention. Ndipo iwo Alex Major cholinga chawo akuti sisofuna kuphwasula chipani koma afuna kumanga chipani, akuti kumeneko akakambirane ku msonkhano umenewo kuti ayenda bwanji mu chaka cha 2026. Ndiye amalimbikitsa mamembala a chipani chimenechi kuti akapezeke ku msonkhano umenewo kwa Mgona ku Lilongwe. Komano tikatsatira kumvano zimene amayankhula ake Nsonda akuwatengabe kuti Alex Major ndi label leader owukira ku chipani chimenechi. Ndiye tikamvetsera bwinobwino akunena zona kuti Alex Major akupangidwa sponsored ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Komano tikatsatira nkhani yokhuzana ndi Alex Major monga metafotokoza kalemo kuti kuvutana kumeneko anayamba pakanthawi. Ndefunso nkumati kuti achipani cha Democratic Progressive Party akulozedwa chala kuti ndi amene akupanga sponsor Alex Major. Kodi kuwapanga sponsor kumeneko kunayamba ndi kale lonse kapena ayamba apapa pachonoti a DPP ali mboma. In politics we cannot rule out, komanonso nkutheka kuti ake Nsonda angoyankhula zimenezi for the sake of bitterness ndi chipani chimene cha Democratic Progressive Party, potengeranso ne metafotokozera kale kuti kuvutana kumeneko anayamba pakanthawi kuyambira mu zaka za 2023 cha mu March mmenemo paja amene anamuchotsa mu neki posatira kuti amazuzula usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party mene umayendesera zinthu. Nkothekatu mwini maganizo pa nkhani imeneyi, ngati maganizo amene alipo muthofotoza comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zimachitika ndiye tizitha kupezani mosavuta.